Fatalofa foi le mai moanga le tatu no nei fo wa tatu whenua le nei yaso fo e me se foi o ngā tutono le nei pa yaso e le mai ia o se whapoponga foi nei o mea mwhewna tu fatsi e le walata Samoa Entertainment TV a wā fo i lau mai moanga. Mai se tala la tamai o le mata upolo whanga solo nei luma le whamasnonga whai tu malo. E te ioe mai pea o whaapea atu sa e whaia morianga i ya Samuelu. Ina ia whaamama i le ngor kom sino na tanga duenga leo leo. E te ioe mai fo i pea o whaapea atu. E le i tai tai ona e malama lama i le whaatinonga lau susuenga sa whai. O le tala lea le tamai tai lo ia Catherine. Na ftu ina atu pe na whailo atu i le li i leo leo sa tini. O malai imita efu leo lo tu la i mo le tua leo leo. O le li sa tini sa ia whaatinoina ia suenga e whaasanga i le mori mau po le tala tu sia Samuelu masivai. Na tuli loe le tamaitai lo ia Catherine. E le o lava au mau a mawinai lo te ena. E whaapea mai e le i ai Samuelu ma Marie. I le pō po le temi na tupu ai le whaalape lave. Sau no le tamaitai lo ia. Sa tatau ona whaatino nisio au suenga. A nga i le unga li i le whaatau le la papakiu. I le vaenga tonu le na tupu ai le whaalape. Sa tauna e fesili le unga li i. Pena lava ai ia Samuelu ma Marie. Sa tatau fo ia na e fesili le unga li i le whaatau le la papakiu. Pena lava ai se pasika sama-sama i le na po. Sa tatau fo'i ona whaatino ne au suenga i le whale isinia lea na maurimau i Samuelu. Sa ia whaingaduenga ai. E tatau na e fisilingia. Nisio i la tau peto o fia lea au whaingaduenga. Ai o tupe maua fo'i a lea whale isinia. Ai o e maiso i la tau e au tova antu polo whaipa anga ma le whale isinia. E mau tu ai ia mau. E whaatino ai lo te ena o le mori maua Samuelu. Le sa whaapea mai na iai ma Marie lea po. Na tali lea di leo leo sa tini o meleni umata taefu. E le i o iai ni au suenga. A wau te manatu. Ai longa e tā ua. E na tali kle tamaita i lo i Catherine. E le mawhai o na tali tonu wina lau mau lea e tu ina mai. I luma na whaamasnonga. Ona e le o mau tu. E le o lava au suenga. E whaamau tu ai morianga na e whaia e whaasanga ia Samuelu masivai. Sa e whaia morianga e au noa maso mama anga i le tula whono. Ai maiso lo whaia leo morianga ina ia whaamama i le ngor kom sina mtanga duenga leo leo. Whaapea lea na le pule o lo o tā ua i le whaamasnonga i le taimi nei. O whaalawi lo se taso vaenga whaupufai fou o whaingoa ina le tua mua mapule. O le nei vaenga whaenga whaupufai po le pāti, o lo te ia le fionga morio o matawheo whanati muli talo pio morio. Ma o se tasio lato whaalawi loa po le lato anawatau, e pei o nā tā ua e le sunga morio o le atua e tā po a iei Samoa, ai maise o lau i tū mālo whalenga noo, whapele whanusile i tū mālo. Na maua la vangonga e whasilingi ai, i le taitai o le vaenga whaupufai tū mua mapule, i sona finangalo e whaalau tele ai, le anawa tau o le vaenga whaupufai. Ua kulanga whainka, ai risi ve whainka, o me mo aka ko le kulanga le kua kapua i Samoa. Lua whasuru wanu, lenga sui e, le lua whasuru ongo lenga pili e, ai sui lua whasuru fiku. So e ringi whaura, o mea whainga sui, a mea nga sui kei minga. Paula mea kupu kaiminga nga sui. Makua kaiminga e le iani se kua kaskompa ia kong whawai. Al paula mero e kaiming o Samoa o le kuu kirisiangu whawai ngo le kua kama le kua le kua le ngang paia. A sa ien makfapua nga kaiminga e wha leo ani nga paia. E mangingoi e ese le kua whengen kuai, ese le kua whengen fau. I po se kua siskaka wherua i sa whara ramai. I le kau ka ua le kulanga le wei le fast. La i le fume le kua ua fo mane pelepi se kulo. Ia kakia ma pegara vai. Ua whaalau i loa le fionga le tete i whono le vaenga whaupufai le whaatuatua le atua Samoa utasi. Le fionga la au le mane tō le au tepola te vau Force Smith. Ua atoa uma le vaenga whaupufai le whaatuatua le atua Samoa utasi. Sui o i tūmalo e 5 suma tasi. Mo le panoto o loma nei. O se pu
O se whaapoponga le nei le whina ngalo le fionga la auli, e peo na ia whailoa i le pokala me fofola le whala ma tu stala. Wa atoa le wa. Atoa i mātou e toa lua se fulu na mataina le taua le taua, i no fo inga momoa. Al fatu e fulu na mataina le taua le taua, i no fo inga momoa. Al fatu e tua i le atua Samoa tasi. Ai wa atoa fo. Le tolu su tasi u tu malo uma. Sui whaoliori, a wale tā pena ina o le whainga whiringa le atu. Mai, o se tūlanga siri lea o na tāle whea ngai. Mai o te fia fo e whaali atu. Le to o tere le si tianga o le pasene. Luas fu pasene o le tu pātina. O lo o ngai mai mo le whiringa. Ai mai se le tau sinionga le whainga whiringa le atu. O mātou ave lava le wha mua i le tū lea o no le manatu. I le tau na tātou tu e wha pasene ina. Tūlanga o le tū pāo te maitai. O tau sala, o tina o le tātou o tunu. Tau na tātou whatu lai. Whiri tā nganga. Sama se mango whiri se tau tai. Uru whale tina i whai to o le whainga pālota. A ele na o na whatel tali se i tō uru mai mo moi le lao ai. Ia na maua leo so lato tūlanga le moto le tunu. Mai le komisina o whainga pālota, ua whaitau wai yaso na tapunia leo le lola pālota. Ma tapunia i loa le avanoe resi talai, ai tapena loa le atunu o mo le whainga pālota. A o leo ua whai loa le komisina, leo whai o le atunu ua mahe ona resi tala, a toa e mapasene, whapefo i le numero i lantou, e le i mawhai o na whaatino ina resi tala mo le whainga pālota. Terminei mo le sirifia pa ia tātou atu o whaafonga mai. Ona suiva afe 5 salau ma le iwa. Ona suiva afe 5 salau ma le iwa. La kou iwa i ngon lora. O le whainu mera o ke waku. Anga po le walu. Anga po. A petinen ma le walu anga po le sonfo. Ona suiva afe. Ona suiva afe 5 salau ma le iwa. Ua a whapaseni. Ua 5 suiva paseni. O la tau ele i le skala o mai taimi nei. A kongola ua makanga le skala o taimi nei. Whasu fiku afe fitse lau skulona. Suon. A whapasenge, whatasi pasenge. Ia o maa ia le kap le skala. Ana le whakapenge, pa ningi le ngā yun, menta ngaka o le wangkuwala alo fisa. Ia, o le nganga ia. O le whafiku le maki alamia. Ia le skala uma. O kanaka uma ia nga waa e kakaunga le skala, e se la sufiku ake lo skala o 5. Peka, o leo koe pa ula kiki numera i lato, langa o le numera lea. O le iai mai lato e a kole rufu kasi a pelila ngua whaile pāroka. Le numera lea. Le la umako ane sea uma vaenganga ka rufai. Le sotu la fono la, le pālota o i lato. Ia langa le ia kole rufu kasi. Orenga, wala na amfanga le skala, no mako whasalunga nga waku. Ai, goa o elo waspanga, atiris, a koro lufu kasi, ia apelilo e laso e whai ngā pāmako. Ola ke lito po le ke le skala. Tolu nisi o tau lele ana pu e leo leo i tuana le whale whamasino. I lea matanga le nei wā yaso, ma sa i lia leo leo i a tutono le taawale nā ngai mai ai. Ona ua tule matai lea awa lii, ele matanga wengo leo leo, o loo iai whaamaumanga, o loo lato whea ia whala au whasaina. Na maula pa noe whasilingi ai ia le, komisina mtanga duenga leo leo le tō whaawa paulongo tino Filipo, e tusa malea ngai ngoinga, a leo leo, whaapea lea whaalape lawe. Taupu lea satula i mai le whalwhamasinona, o le woli e o le vana, na whawa ai fui ia mtanga duenga tūlanga leo le o loo whaonga ina le woli ia, le tūlanga leo le whewe i o whala au whasaina, the USS Runners. Mai sa mai tau ina fo ia tanga nga nafi taimanga e toi o le whalwhamasina. Ona o le tūlanga fo whapena whailoa mai, nga ia saini maintenance. E ia se he tūlanga pena, la nga i tai le whalwhamasina. Mana mawoina i lai tanga luenga le tūlanga na masarumianga o lo iai whala au whasaina i tono le o le tāwale le nanga e tuai.
ia ma tulang fona na la yona mai lo in nei office fati no lo sai sa wa vole vanta pena le search warrant to search ai foi ia tava le la tonu e ma maua ia wala fasa in marijuana ia le ngata foi lo utensils o ziploc bags nga maua tonu ia ma pena lona nga ia tu o ia leisa sa fati no foi le si sai dinga ia tu la la e la ni me mo me leisa ai si vanga na ila le uba ia sa toya nga ia ma maua mai foi lo si fola o fasai no fatasila ma penga le restaurant ia ma se foi o tutau ammunitions ele fatangai ai awone ngalo na to fa manatu ila mai mo fa fonga leo lo yai le tato o nanga le tato live stream ma fa yona pu e nai ma liu fa la lave ia nga te foi leo fa i ponga sa fa i tau sala online ise tau fa ma le loto tusa ma lau fa so fitu tolu fa ono le mono fa so tai mai no to ona ngana savea tato fido manuia le nei as